li na. Yog kuv zoo sab koj du lug, txav lub dib kuv mas, es kuv has dlaab tsi rua koj. Pub koj tug ntxhais kuv na mas, tug cua su nyob koj xub nrag, txhom ca kuv tug no muaj kev sub pub rua kuv ntev. Kheev koj ib lub saib kuv lub qhov muag, kuv mam li ua koj li tus koj nyob. Yog kuv tau koj lug ua koj kuv tug, kuv yuav tsis ntshai phem nyob dlaj teb txim loj. Kuv yuav zoo sab mus txhua txhua txuj kev, ces kuv tau ntuas koj txhais tej mob ib txhis. Kuv cov mus mas naj nub has tas, tsuas tsuas tseem lwm tus lug txeeb koj lub sab laj. Tab sis kuv lub sab tseem ntshai ntshai, kuv yuav has lug tus ntxhais le ntxim koj lub sab. Nim no ces nrhav tsis tau nkauj Muaj Li noog lawm lauj, xav noj npaum cas los nrhav tsis tau noog lawm tag. Ua ntej yuav has txug peb zaj nkauj na, yuav has txug Moob Leeg hab Moob Ntsuab. Xav paub tas Moob Ntsuab lug li caag lug na yom. Ib txwm kuv yeej tsis hnov Moob Ntsuab li, tab sis nim nuav cov me nyuam moog kawm ntawv tag puab sij has tas luag tej hu puab Moob Ntsuab xwb no yom. Sis Moob Ntsuab kuv xav paub seb yog tshwm sim li caag, lug li caag lug. Raws li ib txwm kuv paub mas peb yog Moob Leeg xwb. Kuv puj kuv yawm puab, kuv nam kuv txiv puab yog Moob Leeg xwb ces tsuas paub yug tas yug Moob Leeg xwb. Thaum kuv nyob high school ces yeej hnov cov me nyuam Moob Dlawb hu peb Moob Ntsuab no mas kuv tsis paub seb tshwm sim li caag na. Mej ho tsis paub tas Moob Ntsuab yog li caag los qha hab. Tug Moob Leeg, nrug tug Moob Leeg tham mas peb yeej tsis hu peb hu Moob Ntsuab lawm, peb yog tas peb yog Moob Leeg xwb na. Has txug Moob Ntsuab no mas, lu lug Moob Ntsuab ho zoo li ib qho mas nwg yog derogatory los yog nwg yog slang, los yog nwg has saib tsis taug. Ib tuaj li hov ob tuaj tseem has tas Moob Ntsuab yog Moob noj tuab neeg thaum ub hab. Ib txha has tas peb dlaim tab ntsuab ntsuab es txhaj le muab peb hu Moob Ntsuab, peb cov quas puj dlaim tab ntsuab ntsuab na yom. Raws li kuv paub mas cov quas puj dlaim tab mas muaj ib kab ntsuab ntsuab xwb, muaj ib kab ob kab ntsuab ntsuab xwb. Koj tuaj tom tej saib mas dlaim lab ploog dlaaj nruv, qhov xim ntsuab mas yeej tsis yeej qhov xim lab qhov xim dlaaj lawm. Ces yog muab peb dlaim tab saib hu peb xwb ces tej zag peb yog Moob lab lawm, tej yog thwj dluav mas peb cov quas puj dlaim tab lab ploog xwb ne yom. Kuv tsis paub Moob Leeg xwb, Moob Leeg ces Moob Leeg. Cov has lug li kuv no, Moob Dlawb ces Moob Dlawb. Cov Moob Dlawb sij muab peb hu Moob Ntsuab no kuv xaav tsis thoob xwb, kuv tsis paub sawv yog Moob Ntsuab sawv yog tawm twg lug. Qhov no kuv tsis paub, mej paub li cas los qha kuv na, hais li tsis mej paub. Ces txug cov nkauj suab Moob Leeg no na yom, cas nim no nrhav tsis tau cov nkauj suab Moob Leeg noog li lawm. Nrhav mas nyuaj tsis nyuaj li, nrhav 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 nrhav, cas cov Moob Leeg artist puab sij tsis kaw puab cov nkauj Moob Leeg li na yom. Peb cov Moob Dlaib ua tau zoo lawm, puab yeej tsis kaw ib zaj nkauj Moob Leeg twg li lawm. Peb cov Moob Dlaib artist na, puab yeej kaw puab lub suab xwb. Ces peb cov Moob Leeg ces kuv paub ib co Moob Leeg singer yeej tsis kaw suab Moob Leeg li. Nws twb yog Moob Leeg, nws tsis kaw suab Moob Leeg, nws kaw suab Moob Dlaib xwb. Peb cov Moob Dlaib mas puab yeej tsis kaw suab Moob Leeg lauj, puab yeej kaw puab lub suab xwb lauj. Ho peb cov Moob Leeg mas yeej tsis kaw peb lub suab Moob Leeg li hab, kaw suab Moob Dlaib hab xwb. Peb cov Moob Leeg artist yeej coob kawg, ntau kawg li hab, cov hoob pheej na yom. Ok, kuv noog cov me nyuam yaus sib tseg hauv internet, hauv YouTube los yog Facebook mas tej thaum txaus luag kawg, tej thaum tseeb kawg na. Tshuav cov me nyuam Moob Dlaib puab yeej has tas cov Moob Leeg tsis muaj peev xwm li, los tsis keej li, los kiss ass ua luaj. Ces lus Moob ces tas yaim kiss ass, tsis keej li no, txhaj li tsis ua dab tsi rau suab Moob Leeg li. Lus kiss ass ces mej yeej paub mas yom. Hais li ntawd ces has tas Moob Leeg tsis muaj peev xwm li, txhaj ua tsis tau ub no rau suab Moob Leeg li, sij lug ua qug lug Moob Dlawb xwb no mas yom, tsis muaj peev xwm li no. Qhov no mas yog me nyuam yaus has xwb ces txhob tsis xav li cas na. Kuv me nyuam yaus yeej has tseeb heev os, tseeb txhua nkaus na. Me nyuam yaus has yeej tseeb heev os, mej xav puas yog hab? Mej cov Moob Leeg kws hu nkauj na yom, mej sij lug hu nkauj Moob suab Moob Dlawb xwb na yom. Ob peb hnub ces yog cov paub xav tsis has cas, cov tsis paub xav ces yuav has tas mej cov Moob Leeg yeej tsis muaj dab tsi li. Peb 40 xyoo no mej twb tsis muaj ib zaj nkauj noog ne. Yog peb cov Moob Dlawb ua xwb ne, mej lam noog peb cov xwb ne. Mas tsis qhov mej yeej tsis muaj li tag ne, mej lub suab mej twb tsis muab seev has lug hu nkauj li ne. Peb li xwb ne no ces yog Moob Dlawb has los ces kuj yog heev lawm, yog ib tug me nyuam yaus twg tsis paub qab hau lam lug has no ces yog kawg nkaus li. Mas tsis qhov Moob Leeg yeej tsis muaj lub peev xwm lug seev suab hu nkauj ua suab Moob Leeg li tag yom. Xav no mas yog heev na, me nyuam yaus has tseeb tshaj plawg. Ok, ces txug cov nkauj kws hu ua ntej na, kuv muab tso ua ntej kag thaum pib na. Zaj nkauj thib ib yog hu, tus hu yog Xeeb Yaj. Has txug Xeeb Yaj na, tsis tau hnov Xeeb Yaj dlua, ntshe nwg ib tug singer tshab es tawm tshab. Kuv nrhav tau nwg ib zaj nkauj nyob YouTube mas kuv nyam kawg. Yog kuv paub nwg nyob twg no kuv mus yuav ib ob xuv nkauj noog hab, yog nwg muaj na. Suab zoo kawg, zoo noog kawg na. Hu tso thaum 2015, ze thaum na. Ces zaj thib ob yog Ntsuv Lim Faj. Ntsuv Lim Faj no nyob pab npees hu White Shadow. White Shadow yeej yog ib pab npees Moob Leeg na. Puab tawm li thaum 2000 pib hov. White Shadow yog ib pab npees puab hu nkauj Moob Dlawb Moob Leeg huv si na. Raws li kuv paub mas puab yog Moob Leeg, puab yeej hu nkauj Moob Dlawb ntau, puab tseem hoob pheej Moob Leeg tsawg xwb. Ces zaj thib peb yog Tswb Muas na, Tswb Muas puab cov kwv tij Moob Muas, puab cov brothers Moob Muas puab hoob tso thaum 1980 pib hov, 1980s. Puab pib puab pab npees hu ua KZ, puab yeej hu nkauj Moob Leeg xwb. Zoo noog kawg, puab hu tau cov nkauj Moob Leeg no mas naj nub nwg nuav radio tseem tso na. KZ, thaum kuv tseem me nyuam yaus kuv yeej paub puab hab. Kuv nrug puab cov brothers yau ua si hab. Tswb Muas puab yom, ib pab pure pure Moob Leeg xwb li Tswb Muas puab thaum ub li KZ mas nwg nuav nrhav tsis tau lauj. It's really sad, huh? 20 xyoo twg los mas tawm ib pab npees Moob Leeg hoob pheej Moob Leeg. 20 xyoo twg los tawm ib pab npees Moob Leeg hab. 15 16 xyoo twg los mas tawm ib tug hoob pheej Moob Leeg zoo. Mej saib qhov no mas yom, zoo li Moob Leeg mas tsis muaj peev xwm tag li los yom. Hoob pheej Moob Leeg xwb los tseem txaj muag hab no tag, tsis muaj peev xwm tsis muaj ntsej muag li. Kuv xav ces yog li no ces lub suab Moob Leeg ces tsis ntev tom ntej no ces yuav tuag xwb los yog yuav pluj moog, yuav ncaim moog, peb yuav tsis hnov lawm. Li ntawd ces mej cov Moob Leeg kws paub hu nkauj na, mej tsum hu nkauj Moob Leeg na. Ib haiv tuab neeg twg es nwg tsis muaj nkauj, tsis muaj ntaub ntawv, tsis muaj keeb kwm txug ces yeej pluj moog xwb na. Ces Moob Leeg ces tam sim no ces yog txug lub keeb yuav pawv moog. Mej cov paub hu nkauj mej tsis hu, mej tsis hu ces tsis ntev no ces Moob Leeg pawv. Qhov no puas yog ib qho zoo hab yom, mej xav saib qhov no zoo los tsis zoo mej xav. Hu nkauj Moob Leeg ces hu ces tuab neeg noog xwb. Ua li kuv tub nrhav ne, tsis yog kuv nrhav xwb, Moob Leeg coob tug nrhav. Tsis tag li ntawd cov Moob Dlawb los ib txha yog tas peb lub suab Moob Leeg kuj mog kawg kuj zoo noog kawg hab no, ces yeej muaj tuab neeg coob coob xav noog nkauj Moob Leeg na. Yog kuv paub hu nkauj mas kuv tub hu lauj, ntshe kuv tub tawm plaub tsib xuv lauj, kuv suab tsis zoo ne. Kuv suab tsis zoo es kuv txhaj tsis lug hu nkauj xwb. Txhob txhais tas kuv hu suab Moob Leeg ntshe tuab neeg tsis yuav, ntshe kuv yuav poob peev los kuv tsis tau nyaj. Yog koj ib tug artist, ib tug singer, artist, you do it for the art. You do it because you want to preserve a culture. Koj hu nkauj suab Moob Leeg ces mas tsis qhov koj xav khaws lub suab Moob Leeg caj. Nkauj twb yog txhaj khaws tau ntev xwb na. Peb has lus ces peb naj nub has ces nrug fuab nrug cua lawm taag xwb. Khaws tau ib xuv nkauj suab Moob Leeg caj mas ntev ntev 10 tawm xyoo 20 tawm xyoo los ua li Crazy Puab, tub 30 tawm xyoo uas yog Crazy Puab los puab cov suab nkauj tseem zoo xuv nkauj nwg nuav na. Kuv noog radio xwb, tsis muaj ib zaaj pheej Moob Leeg le, tsis muaj ib zaaj nkauj Moob Leeg le, tseem tso Crazy Puab cov thaum 30 xyoo tawm lug rua radio na tam sim no na. Peb cov nkauj Moob Dlawb mas ntau le ntau lawm, yuav nyog lawm. Peb cov nkauj Moob Leeg mas nrhav tsis tau hlo le. Hu ces tuab neeg yeej yuav xwb, hu ces tuab neeg yeej noog xwb mas. Nuav rua peb cov Moob Leeg artist, cov Moob Leeg singers, mej hu nkauj Moob Leeg ces mej preserve peb lub suab Moob Leeg kuas xob tuag, kuas xob ncaim, xob pluj moog. Li nuav xwb mas. Ok, lug lug kawg no na, kuv tsis yog has cais Moob Dlawb Moob Leeg na. Kuv tsuas has kom Moob Leeg cov hu nkauj, lug hu nkauj Moob Leeg xwb na, kom Moob Leeg muaj peev hab, muaj nkauj Moob Dlawb los muaj nkauj Moob Leeg hab, peb txhaj tau nkauj Moob Leeg noog. Le txheej thaum ces muaj lug txaj, muaj kwv txhiaj, muaj txiv xaiv, muaj zaaj tshoob, ho yeej Moob Dlawb Moob Leeg huv si, hoob le, has le, zoo noog kawg. Ho nwg nuav ces tam 21 nwg nuav ces txawm muaj nkauj Moob Dlawb xwb, tsis muaj nkauj Moob Leeg li lawm. Cov Moob Leeg artist coob kawg hab, mej hu nkauj Moob Leeg hab na. Ok.